Llega y no sabe, algo muy grave nos va a pasar. Perdone usted, hoy va la causa, le contaré.
ensayar. ¡Ensayar! ¡Vamos a ensayar! ¡Vamos a ensayar! ¡Vamos, vamos a ensayar! ¡Fuera! ¡Ya! ¡Fuera ya! ¡A todo el mundo! ¡Eh! ¡Al sitio! ¡Hombre! Vamos, vamos. ¡Echad del cuarto telón! ¡El que está junto a la vara! ¡Esto no es! ¡Esto no es! ¡No, no! ¡El cuarto! ¡Buongiorno, Pérez! ¡Felices! El empresario. ¿Y qué cara de pocos amigos trae? ¿Qué? ¡Non ce nessuno! ¡Papá, van llegando ya! ¡Maledetti! ¡La una del giorno! ¡Pasadas! ¡La una del giorno! ¡E si deve ensayare l'africana! ¡Cinque atti! ¡Non c'è tempo! ¡Arriba! ¡Sempre alla larga! ¡Sí! ¡Saranno tutti ancora dorme que dorme en la cama! ¡Tutti roncando a la pata suelta! ¡El coro ya ha venido y sus órdenes aguarda! ¿El coro? ¡Sí! ¡Coro imbecile! ¡No! Come aziona e come canta, che ensayo! E che quarto atto! A tutti i salvaggi chiama! Sì, enseguida. ¡Coro de salvajes! ¡Salvajes! ¡A cena, que nos llaman! Vamos, señores, no tenemos todo el día. ¡Deprisa, ya, venga! Señores, venite qua! ¡Qua, con me! ¡Vamos! Non abbiamo tutto il giorno! Signori! Nel quarto atto ha veramente importanza il coro. Voi sei salvaggi. Capite? Salvaggi. Ecco. Il pobre Vasco di Gama ha gran paura. Miedo. Vi supplica e vi domanda perdon. Ma voi dite no. Ma dovrei dirlo con rabbia. Perché? Perché sei salvaggi. Perché un salvaggi si arranca il capello, morde, grita e con la sua voce ladra. Ma voi dite, no, tranquilli, senza muoversi, con cara di risa e con le due mani sempre dentro della tasca. Del bolsillo. Ecco. A un salvaggi, per la santa Madonna, non ha bolsillo, perché anda fuori di casa sin pantaloni. Pensate in questo? Beh, e andate, via. Alla, al sitio, venga, otra vez, fuera, pensate. Fuera. Chiama le donnine. A las señoras. Quello siano, signor. Coro de vírgenes. Coro de vírgenes. Nada, que no se dan por aludidas. ¡Coro de vírgenes! ¡Pero es a vosotras! Anda, pues claro. Como en el libreto, de otra manera no llaman. Nel teatro tutto è convenzionale, mia cara. Venite, venite, señoras, por presto, favor, con me, por favor, con me, prego. En círculo, sí. In questa banda e in questa otra. Ascoltate. Nel quarto atto ha importanza il coro. Voi siete vergine. La vergine è pura, casta, tutta candore e modestia. Quando guarda... Guarda, che guarda? Mira. Quando guarda, sempre guarda al suolo. E ha le due mani sempre l'una sopra l'altra. In questa forma, vedete? Così. Perché? Perché? Perché è vergine candida. Ma voi cantate este coro mirando tutta la sala e con gli occhi molti aperti e le braccia in sì, ecco. Questo è la Gran Via. Ma questo non è l'africana. Pensate in questo. E andate, carini. Signoras, por favor, al sitio. Fuera, fuera. Vamos, vamos. Sono artiste di camama.
con la morenucha es veramente guapa. Ah, guapa. Guapa, sí. Sí. Se canta male. Molto male. Ma si gana denaro. Molti quadrini. Ieri sera, buona entrata. 3.030 peseta. È un picco. Sì, sì. Si gana denaro. È una compagnia questa di opera barata, di campagna. E mia moglie la tiple, una sevigliana, bellina, Antonia Jiménez. Io la chiamo nel programma, nel cartello, l'Antonelli, come il cardinale, brava prima donna. E mia sposa, non la pago, è l'impresaria. L'altra soprano è mia figlia. Figlia amata, non la pago. Il vaso buffo è mio primo, non lo pago. C'è confianza. Il coro non è parente mio, no. Ma come canta molto male, non lo pago. L'orchestra è un'orchestra brava, eh? Ma ninguno è puntuale. E quando llega la paga, tutti è pronto alla mia stanza. Signori! Un rispetto. Il tenore. La mia mamma, il tenore. Con che voce il tenore? Che garganta! È scappato di sua madre. È scappato di sua casa. Per cantare al lato mio, è andato a buscarmi a Italia. Non canta per la villana moneta, per il metal vile. Per la gloria canta. Mio Dio, che tenore! Per amor all'arte canta! Non lo pago. Non si paga qui a nadie. È una compagnia questa di opera barata. Bueno, entonces dices que no hay, ¿no? ¿No? Bueno, pues ya se lo digo y basta. Y que el tiempo se nos pasa. Bueno, díselo tú primero. Corre, venga. Señor Cherubini. ¿Qué? Que los cantantes esperan la audición preparada. Ma se la prueba no pasa, ¿qué faccio yo? ¡Que esperen! Luego verá lo que pasa. ¿Por qué no cominciamo? La mia moglie si ritarda. Y el tenor, que en el café va y se instala, como siempre. Sí, sí. Señor Cherubini. ¿Qué? Para el cuarto acto hace falta decoración. ¿Come, come? Sí, sí, que es necesario pintarla. ¿Pintare? Sí. ¿No c'è un giardino? Sí que hay jardín, pero... ¿Eco basta? Pero es que el jardín representa el paseo de las estatuas del Retiro. ¿Ma qué importa? ¿Cómo? ¡Que el Retiro no está en África! Aquella vegetación tan bonita, tan hermosa... ¡No sa botánica el público! Es un público simple, de ópera barata. Sí, pero es que... Es que las estatuas pintadas representan reyes godos. Qui tutti saranno esfinges. Nel teatro, Santa Madonna, è tutto convenzionale, eh? Reggi Godi. Andate. Ma niente problema. Il Reggi Godi. Pipipi del sastre... pesetas. Peseta? Che peseta? El sastre che pide 100 pesetas. 100 peseta? Por cada traje de obispo. Di obispi? Sì. Allora... In questa africana non c'è obispi! Però è la scena del concilio! Non c'è concilio, ni nata! Come non va per concilio? Nel teatro reale, che si paga la butaca a 3 duri, può presentarsi obispi. Ma in queste, nata! Gli obispi per il papa! Anda! Ya lo habéis oído. Venga, fuera, vámonos. Venga, tú, venga, espabila. Senti, peseta. Un traje di obispi. E 3 cardenali. 4 monaguilli. Solicitado. 2 reales. ¿Eh? ¿Qué cuesta? 2 reales. ¿2 reales? ¿Devo pagare? ¿Per un café? ¿Chi ha domandato un café? Figlia. Ciao, figlia, tacci, prego. ¿Ho domandato io un café? No. ¿Chi mi ha invitato? Sono invitato. Amore, 2 reali. Io, 2 reali.
real y pone un café. Ladroni, asassini, porta via il caffè. Ah, una banda de saprensi. Figlia, vadane. Figlia, taci, prego. Figlia, figlia mia, taci, prego. La mia vita sventurata, padre mio. Vieni sola. Vengo senza la madrastra. Chi ama la madre? Non posso. Non la amo e non mi ama. No. Non c'è, tenore. Non c'è. Come tarda. Sempre tarda. Ah, e come ha cantato ieri. Non ha restato una butaca. Ah, che aida. Sì. Il mio pensiero è tutto. Sì, taci, un angelo canta. Oh, gratis. Oh, come un angelo. Come un angelo, mia cara, canta per amor all'arte. No, per amor alla mamma, la tua sposa. Taci, taci, è una bugia, una infamia. Ah, padre, io non dovrei dirtelo, ma sono loca. E perché lo dici tutti i giorni della settimana? Per accostumbrarti. Vieni a parlare in mio camerino, a soli. Oh, la gelosia come mi morde nell'anima. È bella, ma non è buona. Sarà vero, sarà falsa. Costerà caro il cantare barato. Ah, sventurata, sai qualche cosa? Ho veduto. Hai veduto? Vieni e parla! Amigas mías y compañeros, celebro mucho volver a veros. Oh, compañeros y amigas mías, saludo a todos, muy buenos días. Ensalada que con quien tona, que quien le cante la primadona. Para nosotros es un honor, verán la triple, verán tenor. Pero no habéis visto que disimula, ella por la izquierda, él por otro lado. Pero no habéis visto que disimula, entre no le mira, ni le dice nada. Señor Antonelli. Señor Giuseppini. No será la mano, si será Pellini. No será la mano, si será Pellini. Yo soy la triple, yo soy Lucio. Tú eres la misma, del otro prima. Yo con desafío de Margarita. Este es el nombre de la foto. Soy una triple, pero ligera. Ay, eso pronto, no de cualquiera. También yo canto la armario de la. Es porque quiere lucir el pelo. Es porque quiere lucir el pelo. Soy el Otello, soy un celoso. Es un pillo muy peligroso. Me gusta Marta, me gusta normal. Siendo mujer, él se conforma. Pero me gusta más la traviata. Eso se llama meter la papata. Aunque el bel canto fue mi pasión. Soy andaluza, soy sevillana. Yo soy baturro, soy de Aragón. Ella andaluza, ella andaluza. Y amistad.
ya no tengo madre, no tengo madre ni quien me quiera ni quien me amare. Ay, de mí, ay, de mí, qué desgraciada nací hasta que te conocí. Ay, de mí, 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 o è un caffè cantante. Largo, largo di qui, signore. Vamo, hombre, no te enfades. Parece que estás cantando il Otello. Somos todos españoles, no italianos, ya lo sabes. Ya si vede. Y aunque todos dedicados al bel canto, a todos nos enamora recordar de vez en cuando las canciones de la tierra que tienen tan dulce encanto. Canto, encanto. ¿En dónde me has conocido? ¿Fue en Venecia? ¿Fue en Milano? ¿O fue en Sevilla? Sevilla. Un día del mes de mayo en la calle de la Sierpe. ¡Ay, serpentón! ¡Qué enroscado mi cuerpo desde entonces! ¡No me deja dar un paso! Yo estaba tras una reja, aprisionada en un marco de rosa y margarita, de claveles y geranio. Tú pasaste y te quedaste mirándome con un palmo de boca abierta. Y yo a ti, con los clisos entornados. Pero tú no me dijiste Lucia, Linda y Otavo. Tú gritaste, ¡ole tu madre, viva tu gracia! Yo mato a tu padre, si el ladrón se opone que nos queda. ¡Eco, el ladrón del padre! ¡Viva tu madre y tu garbo! ¡Es vero! ¡Ay, pichoncín! ¡Ay, yo te seguí y te di mi blanca mano! Y por ti cantó el barbero, la sonámbula, el fausto. Todo lo que no me gusta. Pero deja que en mi rato de ocio y de expansión recuerde la canción de allá abajo. Y que alguna vez me arranque por lo hondo y por lo harto. Y me dé dos pataditas o tres. ¡Ay, si hay que llegar a casa! ¡Oh, sí! Perdóname y dame dos pataditas. Y... ¡Gitano! Carina, come sei buono. Io amo molto il denaro, ma amo più la mia donna, che è bellina come un angelo. Ma sì, è vero che il tenore mi tradisce. Per Dio santo non canta più. Ma è un tenore gratis. Esta noche
Espero el dúo con entusiasmo africana de mi vida. ¡Ay, Dios mío, qué pesado! ¡Padre! ¡La mira! ¡La mira! ¡El aparla vaso! ¡Vaso! ¡De la mamá ride! ¡Ride! Oh, ¡la gelosía, amor dell'anima! ¡Oh, supplizio! A vedere io lo vado. Giuseppini! Cherubini, amico dell'alba! Oh, caro! Perché parlate così? Come hablo io? Piano, piano! Tengo muy mal la garganta. Y se irrita de inmediato. Y la voz es un tesoro que es preciso no gastarlo. Ayer noche rocé un do, y cogí un mi por milagro. Y un fa casi se me fue. Y el sol me hace mucho daño. Cherubini, la gola. Taci, taci. Poverino, è innocente. Parla basso per la gola. E perché ride la mamma? Sempre al suo lato. Tu sei più tonto che una mata di api. Ma tu sei un giago. Lasciami. No. La gelosia morde. Che? No ensayamos. Andiamo. Quiero pasar el dúo del cuarto acto. Estoy muy poco seguro. Tengo timidez. No ataco las notas con valentía. Y estoy temiendo un fiasco. ¿Qué fiasco? ¿Qué fiasco? Aspetta, verai. Maestra, maestra, prego. Al dúo. Maestra, al piano. Al dúo. Signor Antonelli. Signor Antonelli. Cacci tutto il mondo. Maestra, stiamo aspettando. Maestra. Ancora stiamo aspettando. Avete dato un abbraccio poco artistico, brutale. E Gesù, come mi ha apretato! Il teatro non è sempre la verità. Nel teatro basta un abbraccio elegante, leggero. Nel teatro tutto è convenzionale. E come si approccia? Andate qui e guardate. Carina, vieni con me. Vieni con me, guarda. Guarda questo. Io faccio adesso il tenore. Qui. Con due dita della mano destra quasi tocco il corpo, ma tocco senza toccarlo, questo è una formula. E poi, con due dita da mano sinistra, io prendo un dito da mano destra e canto senza soffocarmi. Guarda, musica li prego, maestra. Maestra? Oh! Ridete, ridete da me, sono io il tenore, sono io, il tenore è qui, andate presto e provate. Prego, maestra, da capo, cominciamo. Maestra! Maestra! Oh, al fine morta! Maestro, prego, con l'orchestra. Thank you.
abbracciati come un naufrago che prende un legno nel mare. Cherubini, el fuego sacro de la inspiración. ¡Qué fuoco, el fuoco, qué fuoco! Yo soy esclavo del arte. Ma la morale, sono io un santo di palo. Sono il marito è qui, tu devi rispettarlo. Yo no puedo dar un sí natural si no me agarro a la tipa. Pues lo date artificiale, che diavolo! E non mi acciucciate più la mia sposa. Non c'è ensayo, non c'è prova, tutti a casa, fuori, fuori, signori, fuori, tutto il mondo. Ay, está desatinado, Che de saborio te poni, che antipatico. Saborio? Se lo siglio. Antipatico. Se tu eres l'unico che yo guardo qui muy dentro, con siete cerrojos y tres candados, para que no te me vaya. Ay, che disgusto mi ha dato. Che disgusto, disgusto, Indecente questo vasco. Canta gratis, ma io gratis faccio di lui un pizzicato. Ay, ay, Michelo, Michelo, che lo vedi? Michelo, Michelo. La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero. Si marcia furioso y desesperado, porque el tenorero se le ha propasado. Y el otro cantando se marcha diciendo lo que es esta breva. Si alguno nos oye, se fueron de aquí. ¿Qué sabes tú? ¿Qué sabes mí? ¿Prometes callarlo? No dudes de mí, no tardes, no. Empieza ya. Pues ven aquí, ven pues aquí. Asegura que la tiple y el tenor ya en Sevilla se miraban con amor, y que en Cádiz y en Valencia y en Palermo y en Florencia todo el mundo lo notó. Todo el mundo lo notó. Que en el Fausto se entusiasma sin querer, y un escándalo una noche puede haber, pues alerta y el marido y de celos encendido dividirle quiera él. Cuando al cuarto de la tiple la otra noche oí decir: ¡Silencio, prudencia, aparta de aquí! Y otra voz que no es la de ella contestaba con pasión: ¡Escucha, hijo mío, atiende por Dios! ¿Será verdad? Sí que lo es. ¿Cuento será? Yo lo escuché. ¿Cuento será? Yo lo escuché. ¿Cuento será? Yo lo escuché. También oí, aunque estaba muy violenta. ¡Y lo cuenta! Allí yo oí y pensé morir de risa. ¡Toda prisa! Pues lo que oí, todas juntas lo escuchamos. Bueno, vamos. Pues lo que oí, no lo puedo yo decir. Ay, qué rubín es esto. Eso va mal. Malo no es capaz de esta pastista, pobre empresario. Salió sin olvidar. Puede suceder que no lo quiero ni pensar. Por Dios, calla. Por Dios, no se falta ni antena. Lo que aquí va a pasar, no lo quiero pensar. Lo que aquí va a pasar, no lo quiero pensar. Lo que aquí va a pasar, no lo quiero pensar. ¿Estáis aquí? Venga, todo el mundo despejando, que empiezan las audiciones y estáis todos estorbando. ¡Fuera! ¿El bocadillo qué? ¡El negro, el bocata! Pero bueno, ¿esto qué es? ¿Pero qué hacéis aquí? Te voy a presentar un informe al que
director. ¡Comité de empresa! ¿Quiénes son estas señoras? Son las de la limpieza, maestro. Siempre se meten por el medio y en fin. No va a pasar. Lásciami in pace, figlia. Lásciami, lásciami. Io l'ho visto, tutto è vero. Fammi caso. Ti faccio, che hai visto? Esta niña ve visione y yo estoy que no la aguanto. No, tacci le due, io lo imploro. Restate in seggiole, andiamo. Señor Cherubini. ¿Qué? El coro pide quedarse escuchando. Va bene. ¿Cómo? Pero in silenzio. Ni una voce, neanche un palpito. Doy la señal de comenzar. ¿Tutto pronto? Tutto. Cominciamo. Tutti attenti e prevenuto. Il maestro è preparato? Grazie per vostra presenza. La pianista è un disastro. Non la paghi? Non la pago. Signora! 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 Che fracasso! Signor Cherubini, la prima soprano già sta preparata per funzionare. È una soprano joven, canta molto bene. Tiene un nombre que parece alemán, pero es de Sanlúcar de Barrameda. Y acaba de llegar de Nueva York, de cantar Andrómeda Liberata de Vivaldi, nada menos. Se llama Ruth Rosique. Oh, Liberata. Señora, bajo su mano. Se liberata de cantar y quel que voy. Gracias. ¿Qué cantará? La Primorosa. Claro. Los hombres buscan mieles.
bene, signora di Barrameda. Io la chiamerò personalmente. Dille il numero di telefono al mio assistente. Ciao. E adesso? Adesso. Sì, es que estaba para audicionar un señor que se llama Enrique Viana, pero es que no lo encontramos. ¿Enrique? Viana, y en cambio está su tía, que quiere audicionar. ¿Su tía Enriqueta? Sí, pero yo creo que no le va el papel, que tiene más edad de lo que pensábamos, ¿eh? Es ella. ¿Qué tal, señora? Es el empresario. Mucho gusto. Sí, maestro. Ya sé que todos en el teatro esperaban encontrarse con una ancianita venerable en periodo de extinción. Para después aducir que soy muy mayor para el papel y ya que no estoy en edad de audicionar. Pero, caminando hacia la profundidad del ser humano en este principio de siglo, una ha podido averiguar que lo importante no es ser, sino parecer. El ser o no ser está completamente pasado de moda. Ahora dicen out, está out, que es lo más cerca que está el ser humano del microondas. Y hay que decir parecer o no parecer, he ahí la cuestión. Sí, la orden de Hacienda de no desgravar este año los planes de pensiones me ha llevado a gastarme todo el mío en un lifting. Y me han traído entre estos dos chicos tan amables porque lo tengo todo muy reciente. ¿Y cómo se siente para cantar? ¿Cómo se siente? Pues muy estirada. Y la verdad es que, aunque todas las cremas que llevo tienen elastina, si levanto el brazo se me encoge la pierna. Y si me empeño en mantenerla en el suelo, en toda esta parte me salen estrías. Pero, hijo, el que algo quiere, algo le cuesta, y a mí me ha costado el plan de pensiones. Fui al banco a pedir consejo y me sugirieron el Botox, que, como todos ustedes saben, es un veneno que se extrae de una serpiente, carísimo. Es carísimo porque la serpiente hay que irla a buscar a no sé qué isla, que yo les dije que por qué se van tan lejos a buscar las serpientes. Bueno, pues te lo inyectan y te paraliza el músculo. Pero yo dije que casi no me interesaba esa inversión porque depende de qué músculo lo tengo yo ya paralizado. Después me sugirieron el peeling profundo, que como todos ustedes saben, es una técnica nueva que consiste en abrasarte varias capas de la piel, literalmente, que dicen que luego se regeneran. Ahora va a resultar que Juana de Arco murió de un peeling profundo. Y la elastina la llevo siempre en el bolso, en spray. Me la doy y así un rato pues puedo hacer así, así y más así sin peligro. Con las dos piernas a la vez no lo he conseguido, ¿eh? La elastina es de la buena. En fin, pues tengo varios años, que era lo que usted me tenía que preguntar ahora. Yo le tengo que preguntar que verdaderamente, ¿qué edad tiene usted? ¿Qué edad es la que tiene usted? Pues, la verdadera. La verdadera. La realidad. Tal. Pues la realidad es efímera, relativa y ordinaria. Ordinaria. Tengo algunos años, varios, bastantes. Pero tenía más antes. Con el euro todos tenemos menos. Tengo bastantes porque antes la gente pues tenía 40, 45. No como ahora que se empeñan todas en tener 29. Si tienen 30 y 29. 40 y 39. 70 y 69. Bueno, esas se paran en una cifra simpática. ¿Y qué va usted a cantar? ¿Qué va a cantar? Pues voy a cantar La Viejecita, porque lo preparé antes de la operación. Hasta ayer pensaba cantar el rondó de la famosa zarzuela La Moza del Refajo. Pero es que eso se canta siempre delante de una fuente y detrás de un carro.
y ya no hay quien tire del carro. ¿Y en qué tonalidad? ¿En qué tonalidad? ¿En qué tonalidad? ¿Hay algún problema con las luces? Pues hasta ayer pensaba cantarlo todo en azul marino. Pero la verdad es que hoy me decidí por el verde. Tóquenlo en verde. Al espejo al salir me miré, y consejo al espejo pedí, y el espejo me dijo: si ves, si disfrutas, mejor para ti, y en carroza abierta hasta aquí he llegado, y en la misma puerta me gritó un soldado: esto me gritó el soldado. Era un profesional. Viejecita que vas al Sara, o no debes entrar. Esta plaza contigo esta noche no pierde el compás. Yo le dije: si voy al Sara, no voy a bailar. Voy a ver si recuerdo los tiempos que alegres pasar. Era otro soldado. Pero estaba picado con aquel. Da gusto encontrar un regimiento así. Y me dijo: viejecita que vas al Sara, o no debes entrar. Esa plaza ruinosa ya nadie la quiere tomar. Yo le dije: esta plaza fue fuerte y amor la sitió, y a los fuegos de ardientes miradas y amantes suspiros al fin se rindió. Un momento, sí, sí. ¿Pueden dar la luz? Tardan. No pagan el recibo. Sí, es que me gustaría ver al público un momento. Ay, están ahí. Bien, y esta es una parte que hace el coro. Y a mí me gustaría que ustedes debutaran esta noche. Sí, que se realicen finalmente, porque será un momento que pasará a la posteridad. Así es que lo hacemos por cuerdas. Aquí los que se realizan y allí los que pasan a la posteridad. Es fácil. Se trata de que suban la mano derecha y golpeen la izquierda.
Viejecita que vas al Sara, o no debes entrar. Es fácil. Han retenido. Bien. Esta parte. Una, dos y tres conmigo. Viejecita que vas al Sara, o no debes entrar. El golpe lo oigo, pero el coro no. Suena como a falto de presupuesto. Esta otra parte. El que baile contigo esta noche no pierde el compás. ¿Han retenido? Tienen problemas de retención. Al gallinero no llegan mis indicaciones. Sí, qué bien, porque ahí es donde se cuece todo. Mi abuela decía, vamos, sí, vamos a la ópera, vamos al gallinero, porque no te preocupes, al gallinero no hace falta ir vestido. Ahí empezó mi morbo por la ópera. No quieran imaginarse lo que yo pensaba que era el gallinero. Bueno, hasta aquí. Mañana a las 10 ensayo, ¿eh? A los fuegos de ardiente pasión, esa plaza por fin se rindió. Se rindió a los fuegos de ardiente. Dobbiamo trovare il sobrino? Sì, no? luego. Bene. Ahora viene un tenor maravilloso. Está cantando en los mejores teatros del mundo. Y viene aquí a audicionarle a usted. Va a cantar nada menos que el aria Mes Amis de la ópera de Donizetti, La Fille du Rougemont. Bene, ma tutto il coro despedito. Se trata del tenor José Bros. ¡Oh! E canta in francese, incredibile! Je vais marcher sous vos drapeaux. À mes amis, quel jour de la fête, je vais marcher sous vos drapeaux. L'amour qui m'a tourné la tête, désormais, me rend en à quel bonheur. Oui, mes amis, je vais marcher sous vos drapeaux, je vais marcher sous vos drapeaux. Oui, c'est là pour qui je respire, à mes voeux atteignez sourire, et c'est vous espoir de bonheur, trouble ma raison, et mon cœur. Ah, mes amis, que je veux faire, je vais marcher sous vos drapeaux. À mes amis, que jour de fête, je vais marcher sous vos drapeaux. Je vais marcher sous vos drapeaux. Je vais marcher. À mes amis,
Je vais marcher souvent de visto come una scopeta, tutti fusilati, pom, pom, pom. Queda contratado, no? Oh, por supuesto, questo è un tenore. Non gli piace la mia sposa. Non lo sappiamo. Bene. No, non lo sappiamo. Ma adesso abbiamo un basso, un baritono, oh? Impactante también. Dejó su gira mundial para venir a audicionar aquí. ¿Con me? Sí, está interesado. ¿Per venir a audicionar con me? Tal cual. Ah. Se llama Carlos Álvarez. ¡Oh, querubín! ¡Oh! ¡Amico d'Alba! ¡Qué tal! Sei venuto per audizionare con me? Sì. Benissimo. Ebbene? He dejado mi gira internacional, estoy haciendo ópera, ¿sí? Y he venido a audicionar para usted porque me gustaría hacer algo español. Sí. Me han dicho que hay una soprano por aquí. Sí, con la que se puede hacer un dúo magnífico. Se llama Antonelli, me han dicho, ve a cantar con la Antonelli, que tiene un cuerpo vocal maravilloso. Podrás hacer un dúo magnífico. ¿Un dúo, eh? Sí. Sí, cantate sí. Con la Antonelli, ma io l'avverto, è una signorina che ha un po' di lepra. Ma canta bene, canta bene. Canta bene. Sì, cantate, sì. Che va a cantare? Però tengo che seguirmi... tengo que seguir mi gira. Posteriormente, me gustaría cantar un poco de zarzuela, si es posible. Sí. Además, ya que vengo a audicionar para usted, quiero que recuerde nuestros ancestros.
los Álvarez de toda la vida. Acuérdese y tenga buena memoria. ¡Qué pillini! Voy a cantar del maestro, los maestros Ulturio y Bert. Voy a cantar la del Soto del Parral. La del Soto del Parral, maestro. Cuando no si può cantare Rigoletto, si canta la Sota del Parral. Los cantos alegres de los fagales aumentan siempre la pena mía y mi amargura vivo llorando con la ilusión perdida. Mis horas felices mi alegre vivir, toda luz, risa y esperanzas, no volveréis a mí. Si con fuerza en mi pecho prendió la llama del pesar, es amor, llanto y amargura, solo podré alcanzar. Eres mi mujer la que yo quiero, y a ti solo a ti mi corazón. Yo no sé fingirte ni pensé en la traición, ni sabré mentirte nunca con mi pasión. Si sufro callando, respeta el silencio. Hablar no es posible, pues debo callar. Y a ver si es tormento sufrir sin hablar. Quiero desterrar de tu pecho el temor. Quiero que tu fe vuelva a mí. Deja que me mire en tus ojos. Sueño con tu amor ser feliz. Dame como el sol a la mía es tu calor. Dame tus caricias, mi bien. Besos calmarán mi amargura. Besos de tus labios, mujer. Mi alegre vivir no puede olvidar ni aquella paz que gocé. Hay tiempo feliz, ya no ha de volver el bienestar que perdí. Pa' siempre se fue la luz de mi ilusión, la vida toda que alienta mi pasión. Thank you.
perder. Lloraré mi amargura en tus brazos, mujer. Cherubini, escena. 5 minutos y sale. ¡Señor Cherubini! ¡Señor Cherubini! Nada, que este cuadro no llega. ¡Eh! ¡Y vosotros, Bergante! ¡Que tenéis que estar fuera! ¡Vamos! ¡Fuera! ¡Fuera! ¡Vamos! ¡Oh! ¡Qué teatro de dos reales! Pero yo sé. Yo sé quién tiene la culpa de todo esto. Ya lo sé. ¡Otra vez aquí! ¡Fuera! ¡Vamos! ¡Uy! ¡Tú me has parado! ¡Tú me has parado! Non fuggas, mi tieni miedo. Lasciatemi! Rispetto la compagnia del direttore, no. Del mio padre. Ah, questo uomo lo detesto, così brutto e così grande. Tu sei mia sombra. La tua sombra perché mi attrae. Ammina, ti quiero mia. Ah! Che voce sepolcrale! Di Vecerro, se mi pare che canta questo animale l'ufficio dei difunti. Ammina! Non mi toccate! Ammina, tu sarai mia! Mi attacca i nervi! Parlarmi d'amore così, vestito di sacerdote! Amami! Quando tu vai a ser mia? Quando, Ammina? Giammai! Quando mi sposa? Mai più! Io, sposa di un primate! Non mi insulti! Preferisco morire vergine e martire. Ammina, tu sarai mia! Non voglio! No! Per la forza! Mettimi più! Con me sarai! Con me sarai! Non pasa niente. Questo
uomo, padre mio! Che cosa fai per le corridori in questa faccia? Nata! Largo allora in altra parte! Va bene! Loro, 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 loro. Questo uomo, padre mio, mi persegue sempre dopo, sempre tras me, pisandomi i taloni. È innamorato morto per me. A cada istante attenta la mia virtù. Ma la tua virtù? Incolume. Invencibile. Sarò onesta come la mia madre. Oh, come tua madre, così. Se sapessi che in Napoli ella è scappato con un capitano di gendarmi. Io non amo questa perdita. Amo un altro, non lo sai. Non lo so. Amo... il tenore! Oh, che imbroglio così grande questo! Ma la mia figlia ama il basso, il muy infame. La mia figlia ama il tenore. Il tenore che è un pigliastre, ama la tiple. Mia moglie, che sta si cade o non cade con il tenore. Mia figlia resiste al basso cantante, ma al tenore non resiste, che con il tenore è fragile. Ed io lo pago tutto, come sposo e come padre, e sono disonorato qui, per le quattro costati. Ah, padre, fammi felice! E come, figlia? Casami con il tenore. È una idea. Io ti caso e tu ti parti con lui. Oh, sì. È una soluzione. Oh, sì. Aspetta, sì. Vado a provare fortuna. Oh, Giuseppini, sì. Vieni. Amarmi. Ascoltami e taci. Vorrei salvarlo. Taci, ma... taci, taci. Che elegante. Che bello. È una porcellana di Sèvres per collocarli nella rinconera in casa. ¿Qué sucede? O da parlarti. Siempre a las órdenes del yo de mi director amable. Parla basso per la gola. È innocente come un pájaro. Giuseppini, ascoltate. Escucho. Mi da rubore mirare. Hai tu veduto mia figlia? Una niña interesante. Quella bocca. Una rosa. Quegli occhi. Dos luceros. Il naso. Es un naso griego. La barba. No hay dos iguales. La barba de una barbiana. Tu sì che sei un barbiane. L'hai veduto bene? Sì. Aspetta. E tu? Lasciami. Addio, addio. Speranza, anima. Addio, fatemi, figlia. Amico, tu vuoi essere felice? Sì, ma non è facile. Casa mia figlia! Sua hija, ella è pura come un angeli. Casa mia figlia, è una bambina, interessante, graziosa e fina, non gasta niente, tu ben lo sappi, e va vestita con quattro tappi. Non prova pena gli maccheroni, perché la vive della illusioni, sempre conmigo, buona contrata, infine bella, buona e parata, bella, bella, buona e parata, bella, bella. Io non è nacido para casado, perché sto sempre muy delicado. Adoro el arte, cantar mi alada, y el matrimonio la voz apaga, entre caritas.
hace así, duindades, se pierden todas las facultades. Amo la esfera y ese es mi puesto. Yo quiero siempre vivir honesto. Yo quiero siempre vivir honesto. Vivir honesto. A Fripone non a forse per casarsi questo tipo. A canaglia maledetto. Ella forza per un lío. A qué largo que conquisto. A Fripone non a forse per casarsi questo tipo. Con la niña impertinente. Me quería emparejar. Con la niña impertinente me quería emparejar. Niente. Somos dos tunantes, amici somos, como fuimos antes. Per tu bien lo digo, por mi bien es claro. Josefini amico, Cherubini caro, per tu bien lo dico, por mi bien es claro, Cherubini caro. A non dire la mia figlia e mia donna, io lo sé, in luce. Si è Sant'Antonia la che quiero, mi scoppe desprezio. Si con ella se ha casado, para que casarme yo. Si es Antonia la que quiero, y si no me desprecio. Si con ella se ha casado, para que casarme yo. Non ho detto niente. Somos dos tunantes, amici somos, como fuimos antes. Por tu bien lo digo, por mi bien es claro. Josefini amico, Cherubini caro, per tu bien lo dico, por mi bien es claro. Josefini amico, Josefini caro, Cherubini caro. Non me la das, hoy tú serás. Si eres tu pícaro, yo lo soy más. Ti amarraré, y te la daré. Sembra un ridicolo solo per te. Pobre de ti, pobre de ti. Eres muy cándido, tú junto a mí. Qué mascarón, qué feo está, qué mascarón, qué feo está. Siempre hermanos, inocentes. Siempre amigos, siempre unidos, pobrecito. Siempre así, por tu serás. No me la das, si eres tu pícaro, yo lo soy más. Pobre de ti, pobre de ti. Eres muy cándido, eres muy cándido, eres muy cándido tú para mí. Mío diletto. Caro amigo, sempre uniti, sempre sì. A canaglio Cherubin. Sempre sì. Parliamo più di questo. Ascoltate, voglio darti un consiglio. A mí me mandami, director. Tante grazie. Pensa a me cantando il duo. Questa notte ho un attacco di nervi e sono mal disposto. E il duo può acabar male. Cantaré a 2 centímetros de la tiple. Ponle 4. Signor Giuseppe, signora, a scena, a scena! Ah, se non cantara gratis! No è qui mio marito? Già l'ho chiamato a scena! Por fin estamos solos. Jesús, qué miedo.
Tú no eres africana ni eres helica. Tú eres una andaluza graciosa y rica que sal derrama. Vaya, hoy está de queda Vasco de Gama. Yo en mi pueblo vivía hecho un salvaje. Más te vi en el teatro con ese traje que ya maldigo. Y dejando a mi madre me fui contigo. ¡Ascena, vamos! ¡Enrique Michael! Tú a este pobre baturro lo has refinado. Aún estoy algo tosco, ¿no lo has notado? ¿Y Jesús Lucero? Que vas con mucha prisa y yo no quiero. Yo mato a Cherubini por ser tu esposo. Tengo a Antonio un deseo ciego, espantoso, desesperado de darle ese disgusto de que te he hablado. Ven a mí, fortaleza, duro granito. ¡Ay, me asusta! A tu lado me debilito. Pues no asustarse. El sexo débil debe debilitarse. Hasta
basta ya, Pepito, deja de soñar. Porque te quiero y me quieres. Vente y no dudes jamás. Vente, por Dios, alma mía, y alguna vez volverás. Porque te quiero y me quieres. Vente y no dudes jamás. Entonando coplas con el guitarrillo, te diré gitana, te diré que es mío, te diré mi cuña, te diré mi faro, te diré mi canto, te diré mi cielo. Cantaré a tu boca, cantaré a tus manos, cantaré a tus ojos, cantaré a tu barco. Ay, Antonia mía, ay, mi solo amor, si me quieres, dilo por favor. Ay, amor, yo que me mato. Ay, amor, que diga de mi corazón. Ay, amor, de mi compasión. Eres tu vida, toda mi ilusión. Ay, amor, frente. Toda mi ilusión, toda mi ilusión, ay, Antonia mía de mi corazón, toda mi pasión, toda mi alegría, toda mi ilusión, toda mi ilusión, ay, Antonia mía, no me harás penar. Vente ya, vente ya, entonando coplas con el guitarrillo. Te diré mi gloria, que se marcha el cero. Ay, Celica mía de mi corazón. ¡Vente! ¡No! ¡Vente conmigo, Aragón! ¡He dicho que no! ¡Vente! La galleria, i palchetti, la butaca, non c'è sitio vacante. E quanti moreni? 3.000 pesetas, è un picco, quanta blanca. È naturale, il tenore. Io lo admiro cantando solo, ma il duo, il duo. Questo duo è un supplizio. Tu mi alzerai! Ma più mi più! Ma più mi più! Mi alzerai! Ma più mi più! Tu mi alzerai! Dove sta? Dove sta? Dove? Silenzio! Muy buenas noches. Disculpe usted, caballero. ¿El director? Sono io. Si entro aquí de esta manera sin pensarlo ni medirlo, es porque traigo un asunto de lo más urgentísimo. O un piacer, señora doña... Serafina de los Ríos, Guzmán y Portocarrero, Calatrava y Capetillo, viuda de la Nuca... ¡Uy, basta! Vengo a llevarme a mi hijo, y por él vengo dispuesta a todo. ¿Ma quién es su hijo? ¿Yo no soy? ¡El que me han robado! ¡El que ha desaparecido de mi casa hace 10 meses! ¡Mi pobre Pepe! ¡Galerío! ¡Es la madre del tenore! Le busqué por toda España, pero en balde. Los suspiros, las lágrimas que me cuesta. Ayer, por fin, los amigos de casa, con toda clase de precauciones, me han dicho: el desventurado Pepe, por pueblos y por caminos, anda cantando con una compañía de bandidos. ¿Cómo banditi? Ahora está en Madrid. ¿Y yo un bandito? Corrí al tren como una loca. Subí al vagón sin pensarlo, echando chispas y fuego por mis ojos encendidos. ¡Oh! ¡Y de horror! Traje de punta los pelos todo el camino desde la estación aquí. Mi hijo, mi Pepe, ahora mismo. ¡Va a cantar! Ya no canta. Entro por él y lo impido. ¡Oh, reste calma un momentino! El teatro pieno, 3.000 pesetas, ¡qué compromiso! ¡Él! Divirtiendo a la gente sobre inmundo tabladillo. ¡Él! Afeitado y peinado con pelucas y postizos. ¡Él!
Don José de Lanuza, de Guzmán y Calatrava, Tres Torres y Siete Picos. Oh. Ay, ay, ay. Entre cómicos, la flor y la nata, y lo escogido de toda la aristocracia de Belchite y su distrito. Oh. Ay, deshonrado en un cartel encarnado y amarillo que dice en letras gigantes: Eusebini. Un hijo mío, mi Pepe acabado en Ini. Como un clon de cualquier circo. Uy, mire usted, señora, el que cuenta con orgullo, señores, de horca y cuchillo entre sus antepasados, y un infante y 25 condes, duques y marqueses, y un abuelo suyo, obispo de Zaragoza. ¡Ay! ¡Ay! ¿Pero qué hacéis? ¿Pero qué hacéis? ¡Ay! ¡Ay! ¡Comprende! ¡Ay! ¡Ay! ¡Comprende mi tragedia, señor mío! ¡Un grande, un noble cantando! ¡Oh! ¡Yo no posso capirlo! ¡In Italia! Tutti quanti van suonando l'organillo per la calle sono principi. Las mujeres, ay, mi pequeño, en los brazos de una furcia. Todo el mundo me lo ha dicho, está con la tiple. Oh, Dio, ya si sabe hasta en Belchite. Y el marido lo consiente porque es un cerdo el marido y un gran sinvergüenza. ¡Come! Con que venga mi Pepito. Ma, lasciate acabar. No. Un acto. No. Un momentino. Nada. O me lo trae usted o entro por él. Le doy 5 minutos. Mamá, el teatro es pleno. 3.000 pesetas. Ay, indigno mercachifle. No, me va a sacar 3.000 pesetas. Ahí van, las 3.000 pesetas. Oh, sí. ¡Billete! No canta mi hijo, espere, espere, que le falta una. ¡Ah, sí! ¡No! ¡No, no, no canta mi hijo! ¡No, no, no! 3.000 pesetas y 3.000 en el bolsillo del intrata, fan, 6.000. ¡Canta, canta! ¡Padre mío! ¡El dúo! Oh, ¡vado a vedere! ¡Tú está aquí! ¡Es un gran pericolo esta donna! ¡No la lasci entrare en el escenario! Il duo, la gelosia, mia moglie, la madre, il figlio, il teatro pieno, 3.000 pesetas, che olla de grillos. Oh, oh, ¿pero qué es esto? Ammina, la mia ammina, ay, che cuerpo sandunguero. ¡Vieni a me! ¡Lasciami! ¡Vieni a me! ¡Lasciami! ¡Vieni a me! ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Que me violan! Arriba, arriba el telón. Sipario, su.
¡Cinturón! ¡Abajo, señora! ¡Vaya su padre! ¡Pero no canta más, mi hijo! ¡Señora! ¡No canta más! ¡Yo soy su madre! ¡Faltaría más! ¡Ay, hijo! ¡Ay, te vi, no me pude contener! ¡Me lancé a tus brazos! ¡Uy! ¡Ante el público! ¡Y dicen que cante! ¡Serán bárbaros! ¡Grandío! ¡A una Serafina di Lanuza y di Guzmán! ¡A la cárcel todo el mundo! ¡Y se suspende el teatro! ¡Y se devuelve el dinero! ¡Perdido, mi señora, yo le prego! ¡Las ha de finir, señora! ¡Sí! ¡Madre! ¡Déjeme que acabe! ¡Después marcho con usted! ¿Después? ¡Para siempre! ¡Ay, mi hijo! ¡Demonios, que se desmaya! ¡Una silla! ¡Las sillas! ¡Las sillas! ¡Al final! ¡Al final del acto! ¡A la cárcel! ¡Sí, sí, loco! ¡Fuera de esto! ¡Al final del acto! ¡Venga, arriba! ¡Vamos, venga, venga! ¡Arriba! ¡Arriba el pelón! ¡Arriba!